Tak rosakha, hingkai ani je downline officer, ani je group ni borok rok ang sakha, chwng rosa sinai, hingkai chini manthai sokthai no twiwi chwng lama kasomani, chwng ino no mathai rokha. গত রাত্রে আমরা আমাদের যে 9 point আছে, length and breadth সব kasomani kormosuchi no mathai rwja sidi, karon hingkai chini je tabukni je situation no twiwi bibhinno rokom bibhinno pressure tongo, hingkai sorkarni je tabuk bortoman poristiti chwng khub durbol, hingke oboni baino chwng nainai nongni obo ongya hinwi chwng saglak ongnani bagwi chwng chaitongnai, hingkai nok khalokdi chwng bai every month at least twice bok chwng ringnai, minimum mase duibar chwng ringwi update rwnai. Hingke jodi noita point, noita point ni bisingo jeta soft target, je kono jaga soft target no poila romjago. Hingke easy target chwngno bogono poila rommanai. Chini bisingo kebo wak rojak tongo, kebo pon rojak tongo, kebo power tiller rojak tongo. Hingke power tiller ni bepare bo bok saka, beneficiary list already bok scrutiny khaiye aswk hajar rok sinai ba aswk soro sinai hinwi bok already target khaikha. Hingke o target chwng khobjakya. Tophung o jaga jodi khobjakya hingke chwngno khobnani bagwi bok sai tongnai. Hoito chwng 100 ta rokha koi kok, 100 tani bisingo hoito 10 ta manwi mano ni bisio ba 20 ta manwi mano. Hingke obo phungse tamo, oboni dam total 2,50,000. Bujikha? Hingke o jaga tongo tamo subsidy, 1 lakh taka subsidy tongo. Jara age manjakrok bok to sio bwswk subsidy o. Hingke kintu bok saka 1,50,000 le nong maro nai. Hingke chwng obono bo saka. Chini spokesperson, chini Jibon Joy Babu saka, chini convener, obo to wngwi manya. Chwng to kwrwi hinse biyo nongno boro aro 1,50,000 roman jana. Hingke bok gosaika. Thik ase, Tribal Welfare Department obono bear de khaimano, chwng salaiman bisingtwi nongno sohanubhuti phunugwi chwng ronani try khainai. Obo kotokgulo system niyom tongo je ai mana hinkhe thangwi bikhai chwng manya. Hinkhe oboni baino nok jara phainai takhuk bukhukrok Omorpur, Udaipur, Bilonia, Sabrum, Roisabari, Gondasora, Jogobondhu, chini ojang taini Sen Sanmundi hin, Manikpur, Samunu, chwng Munu adi bolongni jara phainai rok. Nongno ang nongni bakhani kosto bono bujio. Karon khe ang bo chaphung chaya phung 12 ta bosor chief of army staff wngwi phaioi borokno twi duljak. Hinkhe oboni baino nongni bakha saman bo ang bujijak tabuk. Nongni kha koimano bujijak. Kintu buji hino kaisa kaisa bujiya bai te obo bai te chwng oro stand still wng manya. Karon khe kotokgula technical point of view tongo. Jeta nwng bo bai salai compromise ni lama se thai tongo, hingke oro a jaga koisai tongo, ha, ai khaila wngya hinwi jodi nwng koisa hingke obo to giyan kwrwini tongmung song sinai. Hingke poroborti kalo jodi kono action ba reaction oi thangkhe khoti sobong nai. Nini aga na tongo jabui to silai tongo, phaikhe koklainai hin tong mano, tabuk o phan chini oro to tong. Chwng to tabuk o santi naio hino phaikha na bwle. Hinkhe santi no naio jodi santi ni bisingtwi manna hinkhe jorom soina nangnai. Takhuk bukhukrok. Ai ulta bujiwi chwng kha koilai kaisa kainwi comment khai manma obono twi chwng ai kobor solai lab kwrwi. Kobor ni mole go satalai tongkha hinkhe bobo kobor hinjago. Hinkhe aini baino ang nokno jotono khulumoi kabagoi ani sala okra rokno khulumnai. Jara ani sak chalai, bokno yagromnai, cherong, cherongno bo yagromnai, hinkhe nok ni lama kasamani no withdraw khaidi, uro phaidi, chwng salaimani bisingtwi, chini je manthai sokthai no, nok jodi aro sinan muchugo hinkhe, nokno gam khai sanai, hinkhe tabuk ni je khajak banner rokno joto yakarwi rogoi, gari free khai rodi, chwng nangkha hinkhe no, 10 ghonta se salaino, nok no san nangkha hinkhe. Kintu aikhe chwng, mane, eto short circuit, tamni, Thene wansukman bai, aswk samung gorjak khaina thangkha khe chwng bipod sara mungsa mangalak. Hingke ani kok de buji bai kha joto? Sajak bai kha de. Rosa lai sinai de. Rosa lai sinai. Rosa lai sinai do. Joto phero di. Okra ni kono mama khra lai rosa lai sinai. Rosa lai sinai. Nok jodi ano. Rosa, rosa, rosa. Phai, phai. Tabuk rosa lai kha. Chwng tak rosa kha. Hingke ani je downline officer, ani je group ni borok rok no ang saka, chwng rosa sinai, hingke chini manthai sokthai no twiwi chwng lama kasomani, chwng ino no mathai rokha, karon hingke chwng je jaga sanai paijak, obono chwng katal kha aro situation abnormal khainani chwng muchukya, hingke oboni bai no nok jara media takhuk bukhuk rok phainai nokno bo paiphlaiya hambai. Nokni bisingtwi chini khorangno nok awai khai khe chwng aro chini manthai sokthai ni bagwi chwng aro kha phulnai nokni bagwi, hingke obono nokno jotono hambai. Thank you.